n'abantu bagesima ba ngakimugoro kwa bagesima usina ba gesima ward asa marita ngoro kuwaren indege kara tata nyamba dia kuru sitera ligasiaga madigasiaga ano situ yene timu yo mheshimiwa Arama omuchumbo na Kuru Town West omanyete moko moiwa bono atotomaga toba maiga mange sana na ando totebinga moika karantini mongwaneria abantu ba karantini mobile report yane ninjengi chemba kwani asoko boko omonto kara ko robo chumbe ngero go kyako enda next dalio bogabana igo no tikanere bime buya kara jobo gabana akimo mozokia ando karantini mo akesa buya mobera ini ase asumuntu kubwa mo ba asumuntu kuchikurusi dalio igo bono mo igwete mbe yubunere kana ko musabera agendrego konyo omonto gokonya tigakonye muntu tayo gotanga muntu ngatakonya muntu gokonya tigakoreki ega kibuna bakole taiga bokonya iga mogokana igo kana ko musaberania kagendete gudumia abantu bali bana Kuru Town West kago iranyo goboko gochaga karantini kana ko musaberania kago iranyo goboko gochia lino tumugirango West na borabu na bogetuti yons kana ko musaberania igama iga twabaleteire oyo minto nabatebinga nkiakora na ande round ende mugotaka bokoyi bado tutakuja sawa sawa aya nyasao yiba igo ko basaba bantu ba minto iga muna konya gokonya iga na wao kimuna rorongo konya bali iga to ba ejinga kichinya rorongo bakoreki batakonye na ende no moibura nyamira so bonyami lakini atangaza 2027 no aligeti ono karaje ndokoro ndokono ono oyo minto okulera omo senator ilumo toereru omuya otabwati mangana senator komo mwene tariho 2013 amo 2017 akaira tariho 2022 agaraki ndoko musabira maenere bia mono oyanja bigan kwege toro mundacha mbwaterege kyo mheshimiwa Arama batumira na ndo tebaiga esa ni wet otebaiga ege toro ikarwa oyanja oyo tumutumo go chigo takana ende kende na ro mu planet tali muaba mo mutiga malari maiga no ale na inu moko magara chingo we 1 2 3 inaki ngo chiko motebia tigana raba ige to nalimo na tebia talibo igo injetigo giatura omoskoyo ngekaka buti go sabato tenga tari watora tomanya iga ndoko security go sembio okay asinini kabisa batali kondeliga abantu ba minto nanya ndore ke paro renga tambe abo skaka igoro ne kyagera ormodru anandra ke wikira nanya no tambe abantu ba minto tage tomochaka con konya kubara yenirenga no mogo sikubara tunarudisha pesa enabo ringa yenirenga eyeme akarenga akale ogenda irenga ogenda irenga ogenda irenga ogenda akarenga eyakarenga ene ya sataruo ene akarenga ene akarenga wana karto igreti ndeta bangira mutie ko bara ogenda saigeria muyari ro nere ko bara yoka ine ngato iga baka kabari la igreti wana tagenda ni to kwenda tu kabangira mukire ene akarenga ene akarenga ndoko tikirawo tomoro watu wa yanga ro Nota yo mheshimiwa Arama Samuel kuna Kuru Town West ngambia mono. Asobo jawa tabanya karantini. Anda chayane.
ndo mheshimiwa James Ong'aka moni na roto konya ebiro ga wacha bajane toto konye rantinge genere mheshimiwa Radoris Nyamango mwa MCA umwalimu konyoro nyake minjo somi abana bagaita nera toto konye ina ngato igiri siribu emerange toto kurasa mheshimiwa Samuel Arama omochumbe bunge na Go Town West twamata biringambi yamono twakala mskola chingomi MC Kudu hebu tuchangamshe bana MC Kudu tuchangamshe MC Kudu opera mama nene bada kuruka sky class MC Kudu ndio babi ajira akayo na ndo tayari kama